Salut liebe Leute, Alpenmilch hei. Also weider Minecraft Adventure spillen. Ech kucke just wat an deem dote Beienhaus ass. Ech meng mat enger Axt geet méi einfach. Ech meng et kritt ee souguer näischt wann een net eng Axt benotzt. Bon, auf jeden Fall hu mir hei e ganze Koup Jungle Wood. An ech setze mol an den Ecker iwwerall Jungle Wood. 3 héich. Do maan ech just ënnen een. Déi Platz ass esou komesch verseucht dovun. Dat ass e Fallen Knight. Ech meng mir ginn dee bekämpfen. Fir e bëssen Action hei anzebauen. Hei kommen esou grouss Fënster. Dat dote si mol d'Haaptecker. Dono wäerte méi esou Junglewood Saile kommen. Mee dat wäert ech da gesi wéi ech d'Räim opdeelen. Okay. Ähm, ich denken, ich ginn alles eng Rei Junglewood. D'Reihenfolg. Ja, ich meng, ich halen se de schiefe Wee. Ja, bon, deet mer leed, mee dat muss lo sinn. Iwwregens, ech konnt schonn déi éischt Episode vun Uncharted 4 mat der Elgato ophuelen an de Resultat ass super. Dat ass eng ganz aner Welt. Dat ass wierklech eppes ganz, ganz anescht. An ech hoffen, et gefält iech och. Also wat virun allem gutt ass, et ass wierklech kaum Verloscht nach vun der Opléisung. Ech mengen et ass keen, well laut déi Software wou dann um PC leeft ass d'Bild wierklech en 1080, et kënnt a 60 Frames eran an de Resultat vum Video ass dat och. Dofir, ech hoffen et gefällt iech. Mir gefällt et op jidde Fall. An et huet mech och motivéiert lo méi PS4 ze man. Dat ass eppes wat ech och nach haut wäert ophuelen. Dat wäert eng Iwwerraschung sinn wéini déi ufänken erauskommen. Ka sinn dass d'Episode souguer erauskommen bevir dass dës Minecraft Episode rauskënnt. Dat heescht de Moment wou ech wou der dat heiten ze gesi kritt ass dat scho laang eraus. Et wäert keng esou laang Serie sinn wéi elo Uncharted oder esou. An et wäert och eppes sinn, wat ech net onbedéngt an engem Stéck wäert maache kënnen. Dat heescht, ab und zu wäert ech waarde mussen, dass dass neien Inhalt rauskënnt. Mir schwätzen nämlech vun engem Telltale Episod, also en Telltale Episodic Game, wéi een déi esou schéin nennt. Nee, dee loossen ech sou, well dat den Eck mécht, soss gesäit een eben déi déi bannescht Säit vun dem Holz. Ech mengen mir wäerten op déi Säit eis Entrée man. Mee fir de Moment maache mer alles hei ronderëm zou. Gutt, dass mer genuch Jungle Wood hunn. Gutt. Voilà, an dat ass dat Wichteg fir mech, déi Fondatioun, dass alles schonn ee Block méi héich ass. Duerno kann ee jo Trape man, Weeër man, Brécken, wat och ëmmer. An dat ass souguer wonnerschéin duerno, dat passt e bëssen zur Deko a bréngt dat Ganzt sou flott eraus. Voilà, dat heiten, jo, dat loosse mer esou. Ok, gutt, he. Natierlech kommen hei verschidde Stäck, mee net alles kritt en zweete Stack. Ech wëll sou dass ee Fligel just ee Stack huet an dann iwwert dee Stack kënnt dann eng Terrass. Dat heescht, an ech mengen 3 Bléck héich ass net schlecht. Mir kéinten hei schonn ufänken en Daach oder sou driwwer ze zéien, wa mer wëllen d'Mobs unzéien. An dofir maache mer dat. Voilà. Ech mengen dat geet net wierklech duer, mee bon. De Gros ass beliicht. Elo ass eng grouss Fro, wéi wäert ech dat Ganz opfëllen? Ech wäert net alles mat Glas man, dat sécher net. Ech froe mech ob ech et net souguer mat Woll wäert opfëllen, sou hellgro Woll, dat wär net schlecht villäicht. Hm. Glas hunn ech lo direkt keen derbäi, ja? Ne. Ah ja, ech hu mer e Bou gemeet, stëmmt. Kuck mer ob deen Fallen Knight nach do ass. Ech kann net méi lafen, ech muss wierklech iessen, ne. Hm. Sou gutt ass dee Bou leider net. An deen Totem hei, dee wëll ech ganz gär ewech huelen. Do ass en Enderman dee verréckt gëtt. Wat ass dat? Mäi Gott, dat ass en Totem deen esou liicht. Ah, das, ass dat well ech den Totem geschloen hunn? Hm, schéissen mat Eeër drop, allez. Verschwann. Oh. Ähm, definitiv, den Totem rifft Monsteren eran. What? Oh mäi Gott, dee gëtt jo ëmmer méi grouss. Wéi geil ass dat dann? Just oppassen, dass keen hannert eis ass. Okay. Dat ass sau interessant, Leute, dat doen mam Totem. Kann ech domat e Monstere farmen? Allez, komm, mir kucken, dass mer hei riwwer ginn. Ech krut rëm en Zombiekapp. Voilà, komm du och hei hin. Ech wëll se alleguer aggro man. Du kënns net bei mir ran. Na so du. Gëff ëmmer méi grouss, dass déi Wapen net méi duerchpasst. Voilà, passt et nach duerch? Okay. Kollisioune sinn net grad dat. Okay, gutt ze wëssen. Äh, den Totem. Solle mer den zerstéieren oder hale mer den? Das ist eine Hexe. Ech hunn d'Gefill, dass dës Nuecht e bësse méi aggro ass. Ne? Dat ass, well ech en Ee drop geschmass hunn. Jo. Definitiv, den Totem dee kackt d'Monsteren raus. Dat ass sou geil! Bon, mir machen den heiten Zomzom nach dout. Keen hannert eis, okay. An ech invitéieren iech nächst Gang ze schalte fir méi Minecraft Adventure. Kuckt mer, dass mer hei d'Wunneng nach e bësse weidermaachen. An virun allem. Wat solle mer mat deem Totem maachen? Zerstéieren oder behalen? Allez Leute, dat dot war Alpenmilch. Ech invitéieren iech wéi gesot nees gern ze schalten fir méi Minecraft Adventure. Wann et iech gefall huet, dréckt op de Like, wann der wëllt wëssen wéini d'Episode erauskommen. Subscribe ass deen einfachste Wee ëmmer informéiert ze bleiwen. Allez Leute, schéinen Dag nach. Ciao.